Bilang? Kaya lang kay Gidman ko 3. Sige, sige. Magbilang ko gano'n. Magot ko ang baraha ba? Magotan ko ha. 1, 2, 3, 4, 5. Bawa na. Bawa na ng joker. Itangit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sila bilhin. 42. 42. Sige na, bilangan daw sa doon. Bilangan buhok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, kumpleto. Ano, nakoy pangutaan na ba? Kabalo ko bilang pinabalik ta dili. Kana lang, dili. Kabalo. Sige daw, magunaw na daw ang sound. Buta ko sa 10. 9, Oo. 8, 7, 6, 5, 4, Ana, oh. 3, 2, 1. Ana, oh. Action. 1, 2, 3. Ano siya ba? Balik taron yung marami. Bilangan ko doon. 3 na to. 3, Sige, 3. 4, 5, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. Yan na daw. Yan, isarado ko doon. 10. Isarado, temporary ka na. Ilak yun. Ayaw juga break ka na. Isarado lang muna. Tapos wala kay ano. Ayaw yung break. Ilak yung minting. Doon ako yung random card. Gusto mo. Wala yung kabuk. 10, 42. 42. Doon. Palyag daw yung stop doon. Bisagasa doon. Ingon lang daw stop. Bisagasa. Ingon lang stop. Stop. Dari to nga. Nag-stop ka to nga. So kung nag-stop ka dari number 4. Kung nag-stop ka dari Queen. Asa ka nag-stop? 4. Oh, 3. 3. Ang magic ka na invisible. Kaysa 3 mga nag-stop. Buta was to nga kanak. Kanak ko Magpadagan kong baraha. Sa imong kamot. Anayin mong kamot. 1, 2, 3. Mangutaan ako. Mulog. Ano? Mulog. Pila ka baraha na? Pila ka baraha? Hindi mo bunitan. Wah, kita. 1, 2, 3. Sa 3 ka nag-stop, diba? 3 akong ibutang. Invisible, wah, kita. So, pag minunin mo, wala. So, kanang 3, ibutang dito. Pilang tanan? 13. 11. 10 man to, di ba? 10. 10. Nagdugang ka. 3. 13. Pila? 13. Bilangan daw dito, 1 by 1. Pila din 10 lang ni. 12. Dili, 10 sa kanina. 10. Nya giduman ka nya 13. 13. Oh. Sige na, bilangan na. 1. Sige, pas-pasa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop na. Pila, sige, stop na. Okay, continue. 11, 12, 13. Yan mo. Ikas ha? Ikaw na pudol, ikaw na. Okay. Tabuli sa. Yo ano? Wow. Malipat kita kagwaga ni. Pila? Wala. Kagutang ko. 3. Tulog ka baraha, di ba? Ibutang 3 Ay, Ibutang. Sila tanan? 16. 16. Sa bilangan daw. Gusto mo ha? Bilangan daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Grabe! Boy Alas the Magician. Boss Robert, Boy Alas the Magician. Tracy na magigunitan. Tracy na magigunitan. Anak ikaw, ilaw kayo. Tracy na magigunitan. Nagsabot mo eh. Nanabo pa lang na, nagkita na. Nagkita, wala. Tiba juga brad. Wala, grabe pugong na ganyan. Hadlock na kayo sa himalan. Ang galing. Boy Alas, tibay kayo. Pwede ma-invite. Isang asang occasion.